Мұрындық болып отырған Нұртай Мырзаға тағы да қошеметтеріңіз. Дәл қазір сахнада Нұртайда негізі өнерден кенде емес. Кеше ғана Хабар арнасының эфирінде Оян бағдарламасында жаңа әннің тұсаукесері өткен болатын. Дәл қазір сол әнді сіздерге тартып өтеді қымбатты көрермен. Ендеше қошеметпен қабыл алыңыздар. Рахмет. Енді соның алдында қазір рұқсат болса қадірлі қайын. Кешегінің жалғасы Ақынтай Жомарт мынау Шәгу байдай бізге ерекше құшақ жая қарсы алып, дәл осындай ортаны сіздермен біздердің арамызға алтын болып, алтын көпір болып кәдімгідей қауышуға үлкен үлес қосқан бүгінгі компаниясының директоры біздің Нұртай Мырзаға және ерекеңе деген арнайы алып келген сый сияпатымыз бар еді, мүмкіндік болса ортадан табыстап өтсек. Қазір осы сонау Баян Әлидің сәлемін ән шашуын алып кесек. Баян Әлидің рұқсат болса, Баян Әлидің брендісін. Осы бір тамаша тарту етейік. Бұл енді тағы да таныстыра кетейік. Кітап қазына, кітап байлық, ардақты өнер сүйер қауым. Баян Әли аймағының орнауының 80 жылдық мерейтойын осындай бір туынды жарық көрген. Оның ішінде 12 сұмын деп айтамыз, 12 өлкенің ең керемет табиғи сұлу табиғаты дәріптеген осыда жаңағы таныстырылған. Бұны сол Нұртай Мырзаның ерекеңін үлгеріп келіп жатыр екен. Ол кісі ерекеңнің құрметіне апамыз құрмет алақандарын қойыңыздар. Шын жүректен бірінші тарту өтейік. Рахмет.